Wan respeki odi mi e bari ala kondreman tapu a freida neti disi fu 8 maart 2024. Grantangi fu di yu o teki yu ten luku a nyunsu programa disi fu STVS. Tapu a dei disi, dan grontapu e membre a dei di difrenti grontapu orga kari neki Wereldvrouwendag. Difrenti orga na ini wi kondre taki dati a gelijkheid san mus kon abra umansma nanga mannengre mus seti na ini wi kondre. Den umansma na ini wi kondre abi wan prenspari rol fu yepi tyari a ontwikkeling, maar a gelijkheid mu kon tapu difrenti gebieden. Den difrenti orga neki politieke partijen skrifi persberichten pe den e benadruk dati a gelijkheid tussen man nanga uma mus seti. Ook tu tapu a gebied tapu wroko, want yu e si taki ini bun furu bedrijven, dan yu abi tumsi mannengre e wroko moro neki frow. En in bepaalde wroko, dan mannengre e kisi a voorkeur. Dus den e aksi aandacht na den difrenti orga neki granlanti en ook tu bedrijfsleven fu gi den umansma a gelegenheid fu kan sori san den man. Want no ya so, dan ini grontapu yu no abi a sistema moro pe man e domineer, maar den e si man nanga uma gelijk. Wi e feliciteer ala den umansma na ini wi kondre nanga a grontapu dei disi, en wi e winsi den bun furu krakti, en wi e howpu dati granlanti teki den pistori disi ernstig, sodati den kan wroko fu tyari a evenwicht kon tussen man nanga uma ini difrenti rollen. Esde dan wi vicepresident trow nanga Adolfina Cairo, a wefi fu en. Masra Brunswijk libi o langa nanga misi Adolfina, en a ten doro dati den go ini a echt. Masra Brunswijk taki dati baka di a weri a linga gi en wefi, en a wefi fu en weri owktu a trowlinga gi en, dan a firi dati en now de ini wan tra sistema. A taki nanga a trow san a trow, en e go wan nyun fase na ini en libi. En a taigi via STVS a libimakandra grantangi fu a ondersteuning san den gi en. En dati bun furu sma kon na a trow oso fu en na Mungo. Wi e feliciteer masra Brunswijk nanga misi Brunswijk nanga a bigi stap disi. En wi e aksi Masra Gado fu gi den a blesi fu den kan libi en tyari a trowboto waka tapu wan bun fasi. Patricia Sabajo, en na a kapten fu Powaka, taki dati fu rust kon na ini a dorpu Powaka, want no ya so dan yu abi tu kapten, yu abi Sergio Sabajo nanga Patricia Sabajo san na kapten. En ala tu abi wan beschikking fu granlanti. Misi Sabajo taki dati efu rust mu kon na ini a dorpu, dan e aksi granlanti fu den skrifi nyun bestuursverkiezingen gi a dorpu. Wan heri pisten kba dan verkiezing hori pe bun furu sma fu a dorpu Powaka ben poti den sten gi Sergio Sabajo. Maar misi Patricia Sabajo no ben wani saka en functie, want a feni taki sani no go na fasi. En a grupu fu Sergio Sabajo kisi a ondersteuning fu Fits, pe Fits kon na foto na granlanti fu aksi granlanti fu seti a pistori disi. Èn a wiki disi dan granlanti gi a dorpsbestuur den beschikking, waardoor Patricia Sabajo mus saka in functie. Ma a taki en no o saka in functie. A taki dati bun furu problema de na ini a dorpu, èn bun furu beschuldigingen e du kon na en pasi, dati a du omen corruptieve handelingen, maar den sani san den sma e taki abra en no e berust tapu waarheid. A taki a spanning bigi zodanig dati bijna a dorpu prati. Èn a taki dati a e aksi granlanti fu luku a pisi-tori disi èn fu tyari a rust kon meki nyun verkiezing hori. Granlanti no piki ete tapu a aksi fu misi Patricia Sabajo. Wi e wakti èn wi e luku san e psa. Ook tu wan grupu ben go na vicepresident fu aksi vicepresident fu yepi a dorpu nanga a fuka san de ini a dorpu. Èn vicepresident taki dati den o poti a sani disi tapu talmenti, maar a ben howpu dati baka di Sergio Sabajo kisi en beschikking rust bo kon, maar a e si taki now a faya e teki moro bigi. Tamara 9 maart dan Academisch Atoso e tapu 58 yari. Èn ini a kader fu a verjaardag disi fu Academisch Atoso, dan den hori wan mini gezondheidsbeurs pe den ben gi sma ini a libimakandra anga den wrokoman fu den a okasi fu check densrefi, luku den gezondheid èn gi den gezondheidsadviezen. Un ben taki nanga den bigi misi fu Academisch Atoso, dati na un ben taki nanga Claudia Redan, en na directeur, nanga Fausia Pousset, en na onderdirecteur fu a sidon nanga a zorg. Èn den taki den abi krasi-ede, want difrenti gespecialiseerde verpleegkundige gwe libi a atoso. Èn in totaal na 113 verpleegkundige gwe libi a atoso kba. Èn a mun san e kon, dan moro e gwe. Den du omeni fasi èn muiti fu gi den verpleegkundige moro moni, maar toch a sani disi no yepi. Èn den e aksi granlanti fu seti beleid, sodati den gespecialiseerde verpleegkundige kan tan na ini wi kondre fu kan meki a zorg de gegarandeerd. Wi e feliciteer Academisch Ziekenhuis nanga a 58-jarig bestaan. Èn wi e howpu dati granlanti luku a pisi-tori, want efu den konkon verpleegkundige e gwe na wetimankondre, dan suma o tan dya fu luku wi te wi siki. Tamara owktu wan bigi dei de gi a Boy Scouts Suriname, dati na wan padvinderorganisatie. Want wi president Chandrikapersad Santokhi o worden geïnstalleerd leki chief scout fu a padvinderij. A Boy Scout e tapu 100 yari na ini juli. Èn fu dati ede dan den abi wan chief scout fanowdu. Èn volgens den statuten fu a Boy Scout, dan a chief scout na a president fu wi kondre. Masra Santokhi installeer kba, dati na woensdag di psa, leki scout. Èn a mus ben installeer eerst leki scout èn now den o installeer en leki chief scout fu a padvinderij. Èn un ben taki nanga Conrad Acton, en na owktu membre fu a padvinderij. A taki dati a de fanowdu fu abi wan chief scout, omdat a chief scout na a fesi fu a padvinderij na ini wi kondre. Èn Masra Santokhi o de a vierde chief scout fu a Boy Scout Suriname. Wi e feliciteer a orga disi owktu nanga a bigi feit disi dati den o abi wan chief scout. A imago fu wi kondre e saka dei fu nanga dei te yu e yere dati koka e feni na tapu difrenti presi. A opmerking disi masra Ibu Jones, bigi membre fu DNA nanga lid fu a komisi Juspol in DNA, ben taigi nyunsuman fu STVS. Ini a wiki disi dan tapu tu momenti dati skowtu feni bigi koka, wan na ini Nickerie èn wan na ini wan SLM Opolangi. Èn a taki dati a ontwikkeling disi a no wan bun ontwikkeling. Omdati a kondre fu unu tu padrai e kon e nyunsu dati bigi koka e feni na dorosei kondre. Èn den sma e ontken dati a koka no e kmoto fu wi kondre, ma now yu e si taki ongeveer 2415 kilo feni na ini wan loods na ini Nickerie. Efu a loods no bo teki faya, dan noiti un bo sabi dati somen koka de na ini wan loods na ini Nickerie. Èn ongeveer 600 kilo koka de feni na ini wan SLM plane san ben de ready fu go na Amsterdam. Masra Jones taki dati granlanti mus du moro wroko èn sorgu taki bun speurwerk seti fu skowtu fu kan tan piri ai e luku den abani san e du den kruktu du disi, want wi e tyari a kondre kon na ini problema èn ini bigi syen. Arkiman èn lukuman, un doro na kba fu a nyunsu aflevering disi fu freida neti. Grantangi fu di yu teki yu ten luku a nyunsu aflevering disi. Wi e bari odi, ma no fu langa. Munde wi e miti baka ini wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu.